Mon lebur maos shalawat sampèyan, insyaallah ghu'-lagghu' bâghâmpangan makè maso' sowarghâ. Anapa ma' bâghâmpangan? Ètolong bân Nabbhi Muhammad. Istilana kaulâ, andi' rèng dâlem. Andi' rèng dâlem. Ghu'-lagghu' ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rèya?" Maso' sowarghâ malaèkat. "Sapa sè makon?" "Nabbhi Muhammad." "Iyâ tao mon dâ' iyâ." Maso'. Amin. Iyâ, kèng ta' langkong molaè mangkèn mengenalkan diri dan memantaskan diri. Kita itu kalau ingin dibantu oleh Nabi Muhammad, baju kita itu bersihkan dari kotor-kotor dulu. Ada sedikit noda, nanti Nabi Muhammad dhâggi' sè nolongna. Kèng mon pajhât ghedhâ' kabbhi, nèser ka Nabi. Assaè ghâllu, assaè ghâllu. Maos shalawat ghâllu, maos istighfar ghâllu, ambuwi ngèt-ngèt orèng ghâllu, ambuwi la'-ngala' pèssèna orèng, ambuwi ngala' tanana orèng, ambuwi ngala' dhunnyana orèng, ambuwi jhâ' ca'-ngoca'èn orèng, ambuwi jhâ' du-ngaduwân orèng ghâllu. Bhender. Mangkana orèng Wonosari, orèng Bondowoso nè mon pas alampet è dâdâna bâdâ asma Nabi Muhammad, cintanya luar biasa. Ghu'-lagghu' tana nèka tako' sè maancora bhâdhânna sampèyan. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tublihi. Tubuh yang dalam hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad, pas bâdâ asmana Nabi Muhammad. Demi Allah, demi Allah, tana ta' bângal maancor bhâdhân ghâpanèka. Mangkana sahabat kan pernah bertanya, "Bagaimana sholawat itu ditampakkan kepada ajunan Nabi Muhammad, padahal ajunan ampon ancor è alam kubur?" Nabi Muhammad adhâbu, "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya." Mon jasadda para nabbhi nèka ta' bângal èpaancor bân bhumè, todus. Termasuk orèng-orèng sè semma' ka Nabbhi, todus ghu'-lagghu'. Iyâ, mon Mosleh, lè pèttong arè lobâr la. Èkarojhâk bân ola'. Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ. Beddhâ'i malolo jârèya, dinan jârèya. Beddhâ'i, beddhâ'i. Alès jârèya sè èberri' Allah patè' paèlang kabbhi, patompes dâ' iyâ. Jhâ' kopa'. Mon tokang maèlang alès jhâ' kopa'. Ghâbâyyaghi dhibi' dâ' iyâ, yu padâ iyâ. Pas jhâ' abhâjâng. Enta' èkarojhâk bân ola'. Kita èpatoron dâri katèl olan la ngoca', "Abuka." Ola' kèra kan tako' ka skincare jârèya. Mon panassa matahari bisa kennèng tambhâ, ètambhâ napa? Sunscreen. Sunscreen. Ta' panas, jâ'. Mon lem kobhurân ta' tao ka sunscreen, jâ', ta' langkong, makè sunroof. Ocol sunroof jârèya. Mon ta' èpapèpè', iyâ. Jhâ' ghellâ' abhâjâng, yo. Beddhâ'i malolo dâ', yâ. Oh, mon bâdâ karnaval. Oh, jhâ' sè adhândhân molaè dhi kol 8. Polana marè dhuhur sè karnaval, la. Dhuhur la ta' abhâjâng, asar la ta' abhâjâng. Encan ola', awas pèpèna ghu'-lagghu' jârèya.